Hai bairok. Bui ano baksa hei bairok hwnma rok saya rok hinwi sao. Hwnkhe tabuk kra khwnathok kisa comment khaibai di. Ano waisa bo khap khaijaya ba ase. Bui khe sai kok bai hwn ta English bai. Hi guys rok hinwi. Khe ba ang khe hi guys rok hwnmai ya. Ang khe hi bye bro. Baya. Abai. Ore tini ang norokni bagwi kaisa khub interesting manwi kaisa tubui tong tongo. Norok ani video paiyasak naidi, norok nuknai ang tamo tubu, kintu skip khai odek modek naikhele kintu pura nukla. Phaida ang koijam muchungo ani channel no norok jotono subscribe khaidi, je tabuk kwtal wngwi tongkho subscribe khaiya rok wngkha, please norok subscribe khaidi. Tei share rok khaidi, tei comment rok khaidi. Ani channel ni mung kha Songdari space Sa, Songdari Sa. Norok abo khaikhe manai ta. Phaidi hwnkhe chwng chenglaima bwkhak chwng thalainai. Phaidi bai bro ang norok kaisa manwi phunuknai. Obo norok sida sini bai sai manya. Sini khe to belaino kaham. Siniya hwnkhe ang norokno paithak jora sai khna rwmano. Naidi ang omo kwbangma khe tu tongkha. Omo kintu bokong kolok kolok rok khe thai do. Ayang kolok kolok rok wngya. Hwnkhe phaidi norok sinika hwnkhe ba sinika. Siniya khe ang sai khna rwno tamo. Omo kaisa kuaiphol chwlani bubar. Omo ang tangwi norokno phunuk hwnkhe, omo chini bisingo omo twirokno chanai kwrwi kho. Chini Debbarma rok bisingo. Phiyaba norok omono chai naidi, bwsatwi thok, norok niji chakhe sai mano. Kwbangma borokni nogono bari rogo omo hai kuaiphol chwla bari haino kwlai thango, chanai kwrwi. Kintu omo je bwswk kothok, abo chakhe se sai mansinai. Hwnkhe omono se bai bai khe chanai hwnkhe, nai naidi, obono o bubarno chikon chikon khe khagwi, ei hai khe khagwi, chwng bono chakhwi chao. Hai khe ba chakhwtwi chao. Hai khe ba chatang khlai chao. Hai khe ba godok khlai chao. Hai khe ba bazar seri chao. Jani je je muchung twi khe chao. Tabe thok kukma khe chakhwini bisingo thelo thok kugo. Ang khe to cha bwchai loiba. Ang khe mai bubar rokno khe thumwi rok twi phai da. Ga norok chai nai naidi omo bwsatwi thok. Hingke omo kintu ang puila masa ma khe chini Garo bosongni nukhungo puila masa omo. Garo kok bai ba tamo hwnna omo pok thaka. Phiya o khum, o bubar chikon chikon khe mano godok chakhe, ka bini thokmani khe bahai. Bini thokmani khe ekdom kwkha. Jemon chwng gangla chama hai. O khamta chikon chikon chamani abo hai. Kintu boni khamani no buini tei solpiya. Bina khamani kothok kwkha. Kintu onno kwkha rok khe belai no mechero. Omo khe pintu abo haiya. Ang kha khlai jara diabetes manjanai rok, sugar manjanai rok, omo sakhe kusa hamtoto hai ma tongo. Tar khe jara sugar manjanai rok khe kwkha sakhe ham himla. Khabo khao thas kheno. Norok chai naidi. Khe kwkha godogo hwnkhe godok bai kwkha chaphuru khe chwng tam tam risa. Abo hai khe milnaijak khe norok ri chai manta. আচ্ছা, এই ফুল আপনারা হয়তো চিনতে পেরেছেন কি ফুল, ওটা আমরা জানি যে কোয়াই ফলের ফুল বা পাপার ফুল, আমরা কোয়াই ফল বলি, তার জন্য এটা এসে পড়েছে মুখে। এটা আমরা খাই, কিভাবে খাই ওটা দেখেন, আমরা গদক খাই, চাখি খাই, হ্যাঁ, এভাবে আমরা খাই। কিন্তু আপনারা কিভাবে খাবেন তা তো জানি না, কিন্তু ভাজা করেও খেতে পারেন। এটা খুব স্বাদু, কিন্তু খুব সুস্বাদু, আপনারা খেতে পারেন। আমার মনে হয় এই যে এটা ফুলের যে স্বাদটা একদম করলার মতন, উস্তার মতন যে স্বাদ, এরকমই স্বাদ। আমার মনে হয় যারা ডায়াবেটিস হয়েছে বা ডায়াবেটিস হচ্ছেন, তারা বোধহয় এটা খেলে হয়তো ডায়াবেটিস কিছু কমতে পারে, আমার মনে হয়। কিন্তু এটা একদম করলার স্বাদের মতন। তো করলা দিয়ে তো অনেকটি ডায়াবেটিসের ওষুধও তো বানাই, অনেকটা আমরা একবারেও দেখি, হ্যাঁ, করলা আর জামুন কেয়া। তাই একদম করলার যে স্বাদ, এর থেকে এইরকমই স্বাদ ওটা, খেলে খুব মজা হবে। Omo যারা বাংলা দেখেন, বাংলা ভাষাভাষীরা দেখেন, তারা যাতে বুঝেন, তার জন্য আমি একটু বাংলা বলেছি। Hambai norokno, ani kok mote norok o bubarno chai nai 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 di. Khe comment rok kisa khai di, chakhe tara thoka. Kintu osoino songwi bugo thokya sa hwnkhe abo songnai thani. Tamni khe songnai kwrwng hwnkhe nukhungni sonche soklai songni pu. Songna kwrwng hwnkhe. Hwnkhe bo songna rwngya hwnkhe to hoito thokjaya phano mano. Songna kwrwng khe to kaham kheno thogwi mannai. Pari ang koyo norok o bubarno chai nai nai di, kintu chini borok bisingo mo chamani borok kom belai. Hambai. Hai bairok. Bui ano baksa hei bairok hwnma saya rok hinwi sao. Hwnkhe tabuk kra khwnathok kisa comment khaibai di. Ano waisa bo mwkhang khaijaya ba ase. Bui khe sai kok bai hwn ta English bai. Hi guys rok hinwi. Khe ang khe hi guys rok hwnna ya. Ang khe hi bye bro. Baya. Abai. Pare tini ang norokni bagwi kaisa khub interesting manwi kaisa tubui tong tongo. Norok ani video paiyasak nai di, norok nuknai ang tamo tubu, kintu skip khai odek modek nai khle, kintu pura nukla. Phaida ang koijam muchungo ani channel no norok jotono subscribe khai di, je tabuk kwtal wngwi tongkho subscribe khaiya rok wngkha ba, please norok subscribe khai di. Tei share rok khai di, tei comment rok khai di. Ani channel ni mung kha Songdari space Sa, Songdari Sa. Norok abo khai khe manai ta. Phaidi hwnkhe chwng chenglaima bwkhak chwng thalainai. Phaidi bai bro ang norok kaisa manwi phunuknai. Obo norok sida sini bai sai manya. Sini khe to belai no kaham. Siniya hwnkhe ang norokno paithak jora sai khna rwmano. Naidi ang omo kwbangma khe tu tongkha. Omo kintu bokong kolok kolok rok khe thai do. Elong kolok kolok rok wngyo. Hwnkhe phaidi norok sinika hwnkhe ba sinika. Siniya khe ang sai khna rwno tamo. Omo kaisa kuai phol chwlani bubar. Omo ang tangwi norokno phunuk hwnkhe, omo chini bisingo omo twirokno chanai kwrwi kho. Chini Debbarma rok bisingo. Phiya ba norok omono chai nai di, bwsatwi thok, norok niji chakhe sai mano. Kwbangma borokni nogono bari rogo omo hai kuai phol chwla bari haino kwlai thango, chanai kwrwi. Kintu omo je bwswk kothok, abo chakhe se sai mansinai. Hwnkhe omono se bai bai khe chanai hwnkhe, nai nai di, omono o bubarno chikon chikon khe khagwi, ei hai khe khagwi, chwng bono chakhwi chao. Hai khe ba chakhwtwi chao. Hai khe ba chatang khlai chao. Hai khe ba godok khlai chao. Hai khe ba bazar siri chao. Jani je je muchung twi khe chao. Tabe thokukma khe chakhwini bisingo thelo thokugo. Ang khe to sa bwsai loiba. Ang khe mai bubar rokno khe thumwi rok twi phai da. Ga norok chai nai nai de omo bwsatwi thok. Hingke omo kintu ang puila masa ma khe chini Garo bosongni nukhungo puila masa omo. Garo kok bai ba tamo hwnna omo pok thaka. Phiya o khum, o bubar chikon chikon khe mano godok chakhe, ka bini thokmani khe bahai. Bini thokmani khe ekdom kwkha. Jemon chwng gangla chama hai. O khamta chikon chikon chamani abo hai. Kintu boni khamani no buini tei solpiya. Bina khamani kothok kwkha. Kintu onno kwkha rok khe belai no mesero. Omo khe pintu abo haiya. Ang kha khlai jara diabetes manjanai rok, sugar manjanai rok, omo sakhe kusa hamtoto hai ma tongo. Tar khe jara sugar manjak rok khe kwkha sa khe ham himla. Khabo khao thas kheno. Norok chai nai di. Khe kwkha godogo hwnkhe godok bai kwkha chaphuru khe chwng tam tam risa. Abo hai khe milnai jat khe norok ri chai manta. Acha. এই ফুল আপনারা হয়তো চিনতে পেরেছেন কি ফুল, ওটা আমরা জানি যে কোয়াই ফলের ফুল। পাপার ফুল, আমরা কয় ফল বলি, তার জন্য এটা এসে পড়েছে মুখে। এটা আমরা খাই, কিভাবে খাই? ওটা দেখেন, আমরা গদক খাই, চাখি খাই, হ্যাঁ, এভাবে আমরা খাই। কিন্তু আপনারা কিভাবে খাবেন তা তো জানি না, কিন্তু ভাজা করেও খেতে পারেন। এটা খুব স্বাদু, কিন্তু খুব সুস্বাদু, আপনারা খেতে পারেন। আমার মনে হয় এই যে এটা ফুলের যে স্বাদটা, একদম করলার মতন, উস্তার মতন যে স্বাদ, এরকমই স্বাদ। আমার মনে হয় যারা ডায়াবেটিস হয়েছে বা ডায়াবেটিস হচ্ছেন, তারা বোধহয় এটা খেলে হয়তো ডায়াবেটিস কিছু কমতে পারে, আমার মনে হয়। কিন্তু এটা একদম করলার স্বাদের মতন। তো করলা দিয়ে তো অনেকটি ডায়াবেটিসের ওষুধও তো বানাই, অনেকটা আমরা অ্যাডভার্টাইজও দেখি। হ্যাঁ, করলা আর জামুন কেয়া। তাই একদম করলার যে স্বাদ, এর থেকে এইরকমই স্বাদ ওটা, খেলে খুব মজা হবে। যারা বাংলা তা দেখেন, বাংলা ভাষাভাষীরা দেখেন, তারা যাতে বুঝেন, তার জন্য আমি একটু বাংলা বলেছি। Hambai norokno, ani kok mote norok o bubarno chai nai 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 di. Khe comment rok kisa khai di, cha khe tara thoka. Kintu osoino songwi bugo thokya sa hwnkhe abo songnai thani. Tamni khe songnai kwrwng hwnkhe nukhungni sonche soklai songni pu. Songna kwrwng hwnkhe. Hwnkhe bo songna rwngya hwnkhe to hoito thokjaya phano mano. Songna kwrwng khe to kaham kheno thogwi mannai. Phaidi ang koyo norok o bubarno chai nai nai di, kintu chini borok bisingo mo chamani borok kom belai. Hambai.